clear dia me see me many say me who say Jennifer akoshe tips dem ha bed David to base bed ejedu esa so e patakude e no je ho achi ya o kan e no kre so adwuma che mensa adwuma de mama e no me ye no me say dey phone ko hwe yanko am ko hwe sure enyezo oh bed everybody wanna rap my hood is the best wake up early from this money dreaming I'm flawless I'm early for this party but my sneakers is the latest hustle in my hood started in a carry but next year I will wake up in a new Bugatti that means in my hood we got luck we lucky the girls them fresh better like them jockeys I keep keeping on making it dope keeping on rapping and making the hits girls keeping on shaking their body they ready to water we give it to them everywhere we go we make them then we make them nine come we free flow yeah and me try now who need go to hey I want him putting that them yeah bed and your crown from one oh na me meet him one na mu dia dem Jennifer T what you penny adi wo awo yakra ni kwase penny di nani hu mo tam na twem na ya ne wo so na modern ane mo ne ahane ne modern ene ne na Jennifer eti se ne oti abonte abante so me dem kra ade nkene eja mabrewo me mabrewo me fa ha winie eti ade na wo ji afiri me ho me yakola me ka so yakola me twempena me yakola wo friend so betima twen na nya abonte sei na ja abonte ba ye na wo ka so peme na nya abonte na ade me gina so afale me ka eja so aji wani so aji wani mam try nya masem me try bi so ba ka so no ka sama to so a wo be ka nya ho nti o kan do ada eja ba ti eja yo nya nu yi ba bi ampo da yo sa eja wo de ye me on say empanyufo bu baby abaya de bota che de boba is it 13 when na ba to hona obu hey ebi ase eja du mesro efri na fedi abai o ye mo ba o penawe no me ye mo ba me sano no yiri ni na no nwia ne tefie eja de ye me tafro ba twesa asem ya okay eja tafro na tafro wa ba twa ye wo ba wiase wo de tafro ba wo de eja wo ba wiase so bia tafro na ba tweda sa wana mo hu say yes set it for no omo ya no mo de kwase ki no mo de bia ma tafro ba twa efri na ko me so wo nwia na me nwia na me som no wo nwia na me som no enye wo kra na me som mesro na me nwia na wo som na wo chia metima tene ho nse me nwia nti na wo pia wo is it oya body na wo body na wa chia wo so anu mafudie me ka warrior nka wo nya ana me ka ni ba me wini ba obu be o te ba za bebe ade nka wo pedi ka wo pedi wa wini ma de so me na say da ba bam clutch wa ya wi ya no ko wo so kwasa ko no se de wo afa na mahu ade kro no afa na mahu ade na wahu sika wo jeji nyina mahu me jiji sika aduane atebro nyina mahu aduane da eja pa ka se wa se aduane be na chane na mwe bese me bo ma se konka bani ma pejar me nya ya akọ nya nza se me chance yebo onu nya sakura wo o e tian kwana ko krechi esa kola de kupanyi o yale on o fo o yale wawie onya ko shekoda wawie ha kabika wan o jan bed o aya djuma ma ye ba passe mati bed betuma san o mati betuma san me kona de yakọ ye bia me kona ko bumu ye obi na de wa ye de betuma bo me ona kama china tum okay me mansu njira me ko pipe no o de wa ye djuma wa ye o de bibia ni ama uni how mati mama another djuma wa ye badin se hunu kwa bia mfa so magim sika de maje sa nyanto anyantua I'm ill, I roll, I kill all these fake Jews got away from hardcore, so call me Mr. Hood. If rapping was a race, I'll be the next flight to Jamaica. Punches, hot knockers, I'm spitting on these haters. Whole lot of rappers up in
in this game. Everybody wanna rap, but my hood is the bestest. Wake up early from this money dreaming. I'm flawless, I'm early for this party, but my sneakers is the latest. Hustle in my hood, started in a Camry, but next year I will wake up in a new Bugatti. That means in my hood we got. Hey Jennifer, and the dumb queen. Jennifer, I offer your dumb a pint. Hey, Jennifer. Wait her, me say tipsy one hour. We a dammy many yagani. Nemum, a Vijani Munanam. Obi who moving keka. And will be yet more KCC. And mom could jack at your PWD. Jennifer, TNE and the Tintin say. Oh dear, dear Muddy woman in Kodiaka Mohobine. Would your mammy one chance that could pay? Make her baby and Fibai. Come a triache. Jennifer. Makato the Sassam, men pessimity be one masumu be. Jennifer, Sassam, and no side. Sassing. A gentleman pet on a man. No, you say. Now we are one mammy giant cracker saying, Mammy or Conoko can. I didn't know who you didn't know who I can. And come on, we are saying. And you need to say, men pelt. It's our dear William. And yes, I said, I'm family do what she. Namin go tipsy when I'm going to free tipsy. Men for not tips in what you sicker. And you know, G's kid. Sad me yan to ayem tua. Eti sa na be ye dia ene ajedu me pacho. Me pacho ma be ka cho se ajedu e me srewo me ko he bebe o free buy ntima me sikada. Jennifer yi se me kotwa me dua. Na me anya ntwa me dua na me pioto nka wansam ho. Ene we de beka because ajedu wa wonim se me ni bi. Ena de wo ye no me de abufuo. Efri ha. Na woni bi ade ade ba ko pe. Nyo so amakwe mfi. Ena me sitie. De wo ye no me free ha. Se me say me chu se me kwa bo kai hu se me call ya me ko bossa for man. Make some money. I never coming, but a lot of people ready talking about the dude. Must be doing things your favorite rappers be wishing it could. And no swagger right from a say for myself, would that be my hood? Yeah, that know, even the Bible talks about. Any and the pray. Assemblyman Wedding. Oh, you better go so. Aha, me no come on. Has made notification. Yeah. Ajedu me papa down. Oh, papa down for na I say Jennifer no any sabo different tipsy no. Tipsy boy bi okuru ma mo fen tipsy. Yeah. Na as one ne dako. One Jennifer ne dako. Dako. I say omo ye nkabum bi. Nti ya me won Ajedu frame me. Say bed ma so de adwuma bi ye de e hye me nsa. Me kwa me say bi ado anase bisa da bi. And o say Ninte Jennifer ne tipsy no. Se mi se bia tipsy abefa Jennifer ko sende ma me frem. E ma Jennifer no okuru no oye me masem. Oh. Me de me hu ni sa mom de. Ba ho de to mani mu no. Ntia me wa no se tipsy aso ge inside ndako lefi. E na me ye boko be frɛ Ajedu. Sasɛn. Ese wa pemen what to sika ma media. Still wo ha me se bintimi. Maka no kwate this can kwa the mama mo de shame apadiem because miss cannot the mama kwa am say me nya no hosa ayem no me ni edi nkomo me wi so ma sa bo tie ndia me ka tro no nya no hosa na wa no ya pepepepe dodo sa broso we ade we nsuo kan na ayem no measurement bi ni ho aho just 30 seconds kra na me hwe ba em free buy me kwa na atemani so amani to ni so sa wo sa ye panin kra sa me manyini me dabi ma me kra so na metima mo ani age me kobo mama ni e wa hin me kobo tu Jennifer jade o keka no ene better so besan me ma ko baby am ani ami ni wachi na me ko jiska no tipsy o na me nya wo hawo me ko ko boy la mani o ti o dia me no kan hia mi o asem ben kure asem ni asem ni me no kana na me no okay be ye meeting asem na me hu asan because the boy ya Jennifer sanya sem pe wasem ena me a me de kosu ahwe honom se na hu ya man bi tim bodam na bodam be ha mintia sa dom we de me memo because me ba won che me ju usika ba se waje de wo de ma me na so obi ko wi akokọ ko wi wonu anu no edipa na obodi ase de oba me mframa ne bekura wo wi Ajedu sai free mechi na me nkoye de me ye na me mla se wachi de me di wachi ame so mu asase so na temase so temase se me ti wase ama wo ne makoda na se me ti wase atwa usika ama oh sika ndi onya so unya ne de se krama kaka ode ne we de ne tua obehwe ba bia mfi ba ye no ano me ni asem
30 minutes kura do ameba tipsy fee. E ho meba. We no tipsy. Ono sa titis kama tipsy. Timi jumo hunu sa. Na me mafia boy. Deme. Tie ba ya ni show mo kwan so. Eni e behwe. I don't know yet, like, or what concern about Jennifer, no, and Panatron was. What me boss? What me? Now the black you man be. Now they do a chance my method. Oh, where the no no boy sim na can I say for. Oh, there be mama be sirim. Hey, virus. Boko. Me watch it. So me ko no ho me so kwa broche. Me ba kwa mani twa so. Okay. Me kwa broche. I go to abroad. But your country be. Oh, me call Germany, me call Holland, me call Italy, me call Johannesburg, me call America. Me call go every day. Me buy so me here. E ja buy na me no me no help no come me pass me discount ba me be wa no. Ma ko fie na ne family I reject me. Patrick also man to my team. Hey, obi akọ be chira shakaba no. Me shakaba. Hey, che. Na ko Where kaba? Pa virus pa me say me can me no say me ma. We over to me catch it. Nyame, one cat nyame, the hardest city we are killing Kuto Kwa Benani. I'm the king. I yell like lion in Zion, the rap daddy. The one action. We are seeing you baby I mo be free beba. Any the kind of sad there no cra. Na fo bi ade ye ni ye mfanse no ase enipa no oni sika woni ho nti no uhia na umu no. Ba bia be kokuro ni so no ye ho nyini o. Sasa awo. Wasum ye ode dodo. Anya masum nko. Omo na keka me. Ana ni aya gitenkiti bi atwa. Ni padi o ha no we wasum. Ase wa aburo na nsa na yi no. Ana nsa afrum. O ha we wasum. Se obi kan sam kitikiti ba bia obete. Wasum fin wo ma bi kan sam. Anya ka chiro. Enu mom na mu besie. O ya dia ya. O ya u be hu se wanyinya wa ni wo se. Wo ba nyina se. Wait no se. Akwanso ni ana. Na wo hu we. Oh, me share no ya na me je bag no say. Wo nya che. Ka na ntimi mba. Asomble ba ti wa ya da. Be transe. Oh, we no safura. Transe. Ya so ti. Ma me papa we. Asemo na wa bisa ni se. O ma da yare no. Mu eye den. Ti ode ne ko anopai. Safo akra free ho ba ni. Na no mo so man frama kan sebe. Oh, say betumi aka chiro. Oh, but you say dem ho ye. We kram baba sene ko I go so area ho no na me so me fa hanom na matiam. Oh, say patu pa kontu kram ankra. Designer papa. Hey, okwaro. No safura. Virus de. So ma mi anwa ka pie free ni ko to dwem bai. Nenga. Wakwe bibi no. Bad man, me o ma soro kwam za concert mu. O se den ka, o de ka. Oh, enye boni bi asa. Concert bi a we ya chere na ma soro sa. O ma so. O se ana ma atu man bi wura le nu. No na soro lo to. Panifo ma be bisa, me betum panifo be bisa. Ah, e be no obu. Na you Jennifer we. Oh, I'm so inside. Oh, okay. Na mo ye den. Ma ba de na se nye me favorite dia mo na mo nsa no. Ya na me kai se wo ba ya fa kura. Fa bag me si ho. Na petax yo kwa na bra na ko hospital no go she. F. Ana me ne mo nko preku se Jennifer ye. Okay. Na bad man first yo bra wa na me ko she no preku. First wa wada Roma. Na e serious ah. That's a come do. Enye serious bi asa. O de ba ko si wa se. Na to ba na team dan so come. O timi se do one man so. E ba to me ko be si. Matuni ayabra me so te why. Me nya take kwa famla. Obede. Wa nyi a o tese wa nyi be kakra won konta. So za no ma to atu no. Na baba we. Baba ho, osho. Tiri ma hwe mo. Na we ade amani we nko obetime. Fatax ni bra se sia yo. Kana se be sia no kwan ho. Fancy Sablo. Na 50. Na especially se me nya taxi na me nya ambulance famla ambulance. Oh. Ya fa na me bi nya kwasa. Me pe wasa ba ya me ntimi se wate. Ba so nya yaro kesi bia ma ya mhihyew. Ze No me pronounce ba me ade am. Na do be ka ye sa Obi asa sem si no di jimi. Ase mami ewu amewu be asa am ntiri se jimi sem no sa kwasa. Osu mo mu de. Abewu abebe asa be nkwan. Sa jimi sem no. Cause we know they hear what you say. I do it for my hood.